มาฝึกอ่านภาษาอังกฤษด้วยประโยคง่ายๆกับคุณครูเบียร์กันค่ะ I like cooking. I can make fried eggs. I can make pizza. I can make steak. I'm cooking for my family. I cook at home every day. I like cooking. I can make fried eggs. I can make pizza. I can make steak. I cook for my family. I cook at home every day. ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ